Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Mandiqale ke ndiniphe baphulaphula starting lineup seqela leKaizer Chiefs phambi kokubana ke sinabe sithethe ngalo mdlalo. Ezipalini sibona thina pha uBrandon Peterson, sizawubona ke thina ke pha le nkwenkwanyana ke yakwaMonyane ku-right back. I-left back lapha siyibona i-left back because kudefend uMonyane, kudefend uMugwele, kudefend uMolisane, kuzodefend uKwinika. Ize asazi ke thina sebala iKaizer Chiefs apha ku-midfielders zabo ibe le nkwenkwanyana yakwaSibongiseni Mthethwa, ibe nguMabuye, ibe nguNdlovu, Siphesihle kaNdlovu. Ize i-attack iKaizer Chiefs ngoPulemoti nale nkwenkwanyana kwaLangelihle Phili phaya ke ngaphambili kunye noBatman. Nango amakhwenkwe eKaizer Chiefs ke atheka ngawo pha. Umbuzo ke lapha ke umile into yokubana ke ingaba na amakhosi kutheni na adlala i-defensive game ngolu hlobo, ngoba khumbula le nto yokubana iKaizer Chiefs idlala neMamelodi Sundowns athekayo. Asazi ke noba i-game plan ke yakhe ke umnumzana Fernando da Cruz okanye mhlawumbi ke iza kumsebenzela. iKaizer Chiefs pha idefenda nge-centre back eziyi-4, i-right back iyi-1 pha nguThabiso Monyane, ii-centre back zintathu nguMiguel, nguMolisane, nguKwinika. Asazi ke nabantu uzojongana pha ne-left back eKaizer Chiefs uba izoba ngubani. Ize phesa zikithini sebala sibone ke le nkwenkwanyana ke Umthetho, i-defensive midfielder. Sibone pha uSiphesihle kaNdlovu, yi-defensive midfielder. Sibone pha ke uMabuye, yi-defensive midfielder. Bonke abo bantu ndikubalela bona badlala esazikithini sebala. Asazi ke noba ke lapho eKaizer Chiefs izawuatheka noba izawudefenda, but phaa ngaphambili amafolisi wabo siyabona into yokubana bathumele uBatman, bathumele phaa le nkwenkwanyana yakwankwenyana kwaPulemoti. Pulemoti isikhathi esinintsi bengekho iKaizer Chiefs xa ibidlala ke ezi matches ukusukela oko iKaizer Chiefs yavula neKruger United. uPulemoti phaa ebengekho umfana omdala, ebekhona kwenye imatch yasebhentshini kodwa zange imfake iKaizer Chiefs. Namhlanje sibona into yokubana ke iKaizer Chiefs ifunza ngabo bathathu, nkwenkwenyana kwaBatman, ibe nguPulemoti, ize ke ibe le nkwenkwenyana yakwaLangelihle Phili. Bathathu ke abantu i-players Kaizer Chiefs ke ezo atheka ngazo namhlanje kwesi starting lineup ke ndinibizela sona ke baphulaphula. Funa ke sike singene ke siyishukuxe ke le meko yeKaizer Chiefs namhlanje. Khumbula into yokubana ke iKaizer Chiefs namhlanje iya ke ina-6 points, ihlele encocweni elegini, iyalida yona isencocweni elegini iKaizer Chiefs. iMamelodi Sundowns kunumber 5, abafana abadala bana-3 points, bebephumelele phaa kwiqela ke le-TS Galaxy. Namhlanje ke baphulaphula ke sikhwankqiswa si-starting lineup seKaizer Chiefs, izikhuphe zontathu i-defensive midfielders zabo. Isizathu saloo nto asisazi ke baphulaphula, kodwa ke kuzawubonakala ngokuya kudlala imatch into yokubana ke i-game plan yakhe uFernando da Cruz mhlawumbi izawusebenza. Khumbula lo into yokubana iSundowns izi-African champions abafana abadala, mhlawumbi ke yi-respect noloyiko phaa kwiKaizer Chiefs. Ningangena ke baphulaphula ke nitsho into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.